Tsinda rya muzika. Yego. Kasisi kariye kibewa waziri. Kati iburyo mu ngendo y'Yuda. Iburyo hindukira. Ngendo y'Yuda twasamwe. Akarasisi k'uyu munsi kagizwe n'amasibo 8, amasibo 6 ya officer cadet n'amasibo 2 y'abaherekeje officer cadet. Bakaba barangajwe imbere n'itsinda rya muzika. Umuyobozi w'akarasisi ni Lieutenant Colonel Francis Gatare.
isibo ya mbere ya officer cadet iyobowe na officer cadet Fils Sengiyumva na officer cadet Augustine King Mudaheranwa. Isibo ya kabiri ya officer cadet iyobowe na officer cadet Isaac Ngurano na officer cadet Regis Niyosenga. Isibo ya gatatu ya officer cadet iyobowe na officer cadet Eric Uwayezu na officer cadet Bonner Munyandamutsa. Mukanya gato amabendera nagera hano hafi y'ibyicaro by'icyubahiro ndi ubibutse muhaguruke kugira ngo duhe icyubahiro ikirango cy'u Rwanda. Turasaba muhaguruke. Turasaba mwicare. Isibo ya kane ya officer cadet iyobowe na officer cadet Dennis Cyuzuzo na officer cadet Bonner Aneti Mutesi. Isibo ya gatanu ya officer cadet iyobowe na officer cadet Valence Ndayishimiye na officer cadet Gabriel Nyaminani. Isibo ya gatandatu ya officer cadet iyobowe na officer cadet Fulgence Mutabaruka na officer cadet Daniel Niyonzima. Isibo ya karindwi ikaba n'isibo ya mbere y'abaherekeje officer cadet iyobowe na officer cadet Emmanuel Ufiteyezu na Steven Hatungimana. Isibo ya munani ikaba n'isibo ya kabiri y'abaherekeje officer cadet iyobowe na officer cadet Innocent Kwizera na officer cadet Alfred Niyomurengezi. Uri nyuma ya karasisi ni umuyobozi wa karasisi wungirije ariwe Captain Innocent Ntaganda. Ngabo abagize akarasisi ku munsi.
Karasisi karabikira imoso. Imoso. Hindukira. Karasisi karamanura intwaro. Intwaro. Manura. Inkweto. Shira. Karasisi. Kugorora imirongo iturutse iburyo. Buryo. Gorora. uwo ni RCM wa Karasisi Warrant Officer 1 Sabimana Jacques uje gushira akarasisi ku murongo neza nkuko yabigenje na mbere. Akarasisi gorora amaso y'iburyo gorora gorora komeza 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 amaso y'iburyo hamwe amaso y'ibumoso gorora gorora komeza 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 amaso y'ibumoso hamwe akarasisi amaso imbere. Karasisi. Bendera mu mwanya. Karasisi karigira imbere. Mbere genda. Saruti igihugu. Intwaro imbere. Intwari ibumoso. Maso shira. Karasisi. Kuramo ingofero. Ingofero kuramo. Akarasisi karavuga ibisingizo bitatu. Kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, abaturage b'u Rwanda, n'ingabo z'u Rwanda. Harakabaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Harakabaho abaturage b'u Rwanda. Harakabaho ingabo z'u Rwanda. Bambara ingofero. Ingofero amara. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Turasaba ubu mwicaye. Buryo. Buryo. Shira. Karasisi. Mungura. Ara.
nyakubahwa perezida wa repubulika akarasisi karashoje twabasabaga gusohora akarasisi nyakubahwa perezida wa repubulika. murakoze mwakwicara. Karasisi bendera mwanya. Saluti bendera mwanya.
wungirije umuyobozi umwanya hamwe umuyobozi nasaba gusohora akarasisi umuyobozi komeza akarasisi abose bashya windukira iburyo n'ibumoso iburyo n'ibumoso hejuru akarasisi abose bashya gusoza imbere genda
amasiba funga amasiba zamura intwara zamura amasiba arandukira iburyo hindukira karasisi karava mu kibuga munyana yuse itsinda rya muzika rirayobora imbere genda